Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini saya akan membuat ramuan herbal untuk sakit batuk dengan daun saga atau bahasa Jawanya sokok tunteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video saya kali ini mau berbagi resep untuk sakit batuk pilek ya. Bahannya sederhana ya. Di sini ada kencur, ada kunir dan daun saga. Kencurnya saya pakai 5 gini ya. 5 kencur. Kencur kan ukurannya rata-rata segini ya. Ini saya pakai 5. 6-7 nggak apa-apa. Terus untuk ukuran kunirnya pakai 1 jari kelingking. Untuk daun saganya 1 genggam, tapi tidak diremas. Langsung kita proses ya. Sebelum bahan dimasak, kita potong-potong dulu ya. Potong dulu. Jangan terlalu tipis. Selesai kita potong, kita masak ya. Airnya sudah mendidih, kita kecilkan apinya ya. Kita masukkan bahan-bahan tadi ya. Untuk cara minumnya 1 hari 2 kali ya, pagi dan malam. Diminum sampai sembuh. Oh ya, untuk takaran airnya tadi 5 gelas air ya. Nanti disisakan 2 gelas air. Ini hasil godokan ramuan batuk tadi ya. Kalau bisa jangan menginap, jadi 1 hari habis. Nanti membuat ramuan dengan bahan yang baru lagi. Ini bahan yang bekas digodok langsung dibuang. Jadi setiap hari baru untuk ramuan batuk, karena nggak bisa tahan lama untuk ramuan ini. Oke, sekian dulu video saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.